Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei ni aniu meic guayna khang Ravguangc tuang lat gaymei nking tow chamna khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta kaganv makna daihna thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmik hei aniu maansei guay ruina katinna kha thaylanna bammei ramei thei aniu guay ruina confuse sw bammei tuang passage khou kadui ruina ai ruina kumna kathaylou ni e. Samei thu Key of the Kingdoms of Heaven, Peter tuang baanc khou Ravguangc ruina tingkauh tuang, tingkauh kaikham tuang chabi tiilou kamei tuang lam khou tei aniu meic guayna khou mata kha kumna salou nimei tuang khat nai e. Mi tuang passage hei pamei guay rui kumna thanmei tuang lat khat nai e. Peter hei Jisu khang suang daihmei thiak khou aniu guay howna bam e. Mi tuang pa bam gay the, Peter hei Jisu khang suang dai tike, Peter ruina tingkauh kaikham bang e ti bang, kamei rui laalou the, laalou dat twna sa bammei hei tabui tuang, Peter baanc khou tabui zaeng khou rui Jisu rui tingkauh kaikham tuang chabi tiilou tuang cho twmei zauhmei ganv khou, aniu passage pa ti tuang guay, Peter hei Jisu khang suang daihmei tuang thiak khou ni aniu pa tow the. Kalam thu Peter rui laaloumei khang tei laalou the, ramei thei kamei rui mbangloumei khang tei mbanglou the twna hylou timei thu. Tiki mi tuang Peter tuang baanc khou tingkauh kaikham tuang chabi hei tabui tuang cho twmei aniu mata khat meic guayna kumna zauclou khou atuang passage ruina, Matthew 16 tuang 19 khou tei meic guayna khang kumna pa palou ni e. Mi hei Peter rui Jisu lam khou sandauh kamei tuang bangc khou tei e. Verse 19 na tei aniu tuang text twn na tei palou ni the. Kalam thu online khou maansei guay hei tingsang tei nking zi gay thena, minute padeih pangu ruh phau si nking khang kung e. Tiki aniu mata khat ai ni dui ngam pi kam dui khang karam puni. Kumzaeng verse 19 na tei palou ni the. Tingkauh guangcdic kaikham latmei khatni mbangmei ngamv ai rui nang khou tiilou puni. Mi Peter sa tuang e, Bam Jisu Khrista rui. Kumna nang rui kandih khou karakloumei tei tingkauh thangc ni karaklou puni, khatni nang rui kandih khou riloumei tei tingkauh thangc rilou puni e. Mi tuang passage hei aniu meic guayna pa lana, Peter ruina nuh the twmei tei tingkauh ku pun the. Peter rui nuh mak ge twmei guay tei tingkauh ku ni twlum the twmei tuang wakhan khou aniu guay ningna bam e. Kummei tiki mi hei aniu zaucmei ganv khou, mi tuang passage pa keymei ganv khou, mi tuang tingkauh guangcdic khang aniu tuang thau responsibility tuang lam khou hy tuang de ni kum salou ni e. Peter khang Ravguangc rui tingkauh guangcdic kasiamh nimei tuang responsibility kathau tei kangamv tei tiiloumei tuang e ta kum salou ni e. Kumna aniu mi huk text guma pu hu khou, kingdom responsibility start from Israelite. Ravguangc guangcdic tuang, Ravguangc guangcdic khang bumaengh phuam khang, maansei kasiamh khang swloumei hei Israelmei tuang ganv khou tei rui aniu guay how e. Kalam thu Genesis chapter 11, 1 khou rui 11 nganv khou tei zauc e thei, mi tuang kandihmei nunc guay hei Adam le Eve khou rui thauna latpik guangmei zaeng rui, mi tuang mbaanv kandih khou duidai tiguanglou kan e. Failures of Tower Babel, daih riu swna Ravguangc ta amu lana lumhmei zaeng khou Tower of Babel tei nra ku ngam makna taanv kamei tuang aniu guay how e. Kumna hei tuang guay hei zaucmei ganv khou, mi tuang mbaanv kandih khou latpiu makmei latliammei guay hei ruina Ravguangc tuang hym sw kazanhmei, placed under Satan control. Seitaan ruina, Seitaan tuang bam khou maansei guay ti hei control sw bam the. Kumna zaeng khou mi tuang to redeem these rebellious people twna sa e. God in His mercy choose to begin twofold programs. Mi tuang meic liammei, latliammei, pa bang, Seitaan bang sw bammei nunc guay ti hei, takumhmei tuang thiak sw ti thou pat dat khou sw ni twmei hei kingdom responsibility hei, it start from the Israelite. Israelmei nunc guay khou kahow the twmei aniu guay how e. Kumzaeng mak khou zauc e thei twofold outline aniu nai e. Mi kan thu tabui cho ti thei, Ravguangc tuang plan hei Khrista lungc guanglou the. Genesis 3 tuang 15 khou sa e thei, zauc e thei, twmei bung puak khou lungc guang nimei kiu, your seed samei thow cho ti Bam Jisu Khrista. Kumna kamei ruina, He will bruise your head. Kamei ruina nang pi ni piak puni, khatni nang ruina kaphey chum chou puni. Ravguangc le, aniu Ravguangcmei nunc le, mi hei Seitaan kakhou aniu athung bam ni twmei sa tuang e. Mi hei thow cho tu e thei, Ravguangc ruina plan swloumei, mi tuang rebellion latliammei nunc guay ti thou patlou dat khang, Ravguangc tuang plan hei Khrista lungc guangloumei Genesis 3 tuang 13, 15 khou zauc e the. Reymei tuang program the. Kaneimei khou rui na aniu Abrahamic covenant, Abraham khou ni Ravguangc rui na redemptive plan, meic tuang maansei simei nunc guay tei Ravguangc khou thuak patlou dat khang Ravguangc tuang plan hei aniu guay khou, Abraham khou tei tiilou kamei tei how e. Mi tei tei Abrahamic covenant twna sa e. Genesis 12 tuang 1 khou rui 2 khou pa key the. Mi ni Peter khou Ravguangc rui salou kamei tuang, Jisu rui salou kamei tuang lakang le compare sw zauc tiu. I will bless those who bless you, twna sa e, and I will curse him who curse you. Nang ta siangloumei nunc guay ai rui sianglou puni, kati nang ta suaihiamloumei nunc guay khou nang ai rui suaihiamlou puni e. Abrahamic covenant, Abraham khou ni Ravguangc tuang guangcdic khwam khang Abraham rui gaychamv dinc lana Ravguangc tuang mei nunc guay ta khang gou bammei ganv khou kalatpiuna kalaloumei nunc guay ta tei suaihiamlou puni. Kummei tei kalaloumei nunc guay ta Ravguangc tuang siang nai e twpui tuang lat de. Kumna mi tuang same idea ta kingdom responsibility hei Israel khou rui thauna sa e. Peter tuang baanc khou, what is the key in Peter's hand? Peter tuang baanc khou chabi tiilou kamei tei tabui tuang cho twmei tuang lam kumna ai rui na kum salou nimei tuang e. Chabi hei thowkumhmei khang tiilou bo. Chabi tiiloumei hei aniu lwmnuhmei maansei khat, kabah thaymei khat, ramh thaymei khou aniu nsinlou e twmei how e. Chabi nsinloumeipu thu ngamv naimeipu the, lwmnuhmei maansei khat the. Kumna Peter hei ni, Poubauhmei Jisu Khrista ai thow cho twmei ganv khou Peter na Poubauhmei Jisu Khrista hei heikumhmei e twmei kamei kabah thay e na. Kum timei zaeng khou Jisu lam khou kamei thaymeipu, Ravguangc tuang lat hei meic guayna khang dinc dat lana kamei rui na gaychamv hei kingdom responsibility kamei khwam nuhmei maansei the twmei zaeng khou rui na Peter khou Ravguangc tuang gaychamv dincmei tuang ngamv tiilou kamei tuang passage the mi hei. Kummei zaeng khou rui mi tuang ngamv kiu aniu Bible khou zauc e thei, the word is used figuratively of power or authority or office. Isaiah 22 tuang 22 khou zauc e thei, mi hei amu kha khang ramh the maansei, Ravguangc tuang taanv khou ramh the office khou thay puni, tabui tuang bam khou thay puni, figurative swna aniu chabi ti hei pumtan ngamv khang lianloumei nai e. Kalam thu Sibna twna sameipu hei daihriu swmei, ngamsammei sw timei zaeng khou rui na, kati hei katuang bam khou rui laagal lana, Eliakim ta kabam khou, kaphaan khou, kaphaan khang guangc kai khou tei ngamv guay tei tiilou dat kamei tuang e. Kum tina verse 22 khou, kakhou kaikham taanv tiilou puni the tw kan tuang e. Eliakim khou tei Sibna rui na Ravguangc tuang latpiu makna Ravguangc khou daihriu swna simei tuang panty khou lungc timei zaeng khou rui Eliakim khang kham taanv tu e. Kakhou kaikham taanv, guangc kaikham taanv tei tiilou puni e twna sa. Mi samei kabah thu administrator, controller, or governor of the palace. Guangc kai khou, guangc bam khou pumtan ngamv nai bam puni the, kaguayna kamei taanv khang twna Eliakim khang guangc tuang, guangc kaikham taanv tiilou puni e twna Isaiah khou tei how e. Mi tei le khatna de, Revelation 3 tuang 7 khou ni zauc e thei, Philadelphia tuang phuamling hei, phuamling khang David tuang kham taanv twna sa e. David tuang kham taanv naimei sam tu mi hei, David tuang kham taanv naimei kathow cho tw thei Khrista tei rui laalou kamei tei ganv khatna rui sini mbang dat ngam mak khe, laa ni laa dat ngam mak khe twna sa e. Sam tu Khrista khou mi kham taanv samei chabi ta the. Chabi Khrista rui mbanglou kamei, laalou kamei tei ganv khatna sini laalou dat ngam mak khe, mbanglou dat ngam mak khe, mbanglou kani laa dat ngam mak khe twmei kumna Philadelphia khang kamei rui lwmnuhmei gaymei tuang phuamling sw timei zaeng rui na Khrista tuang guangcdic kaikham tei laalou kan the, ganv khatna rui sini mbang dat ngam mak khe tw tuang e. Kumna ki Peter tuang baanc khou chabi naimei tabui cho tei ramhbaihmei ramh e, Ravguangc tuang gaychamv kingdom responsibility nang dinc tat thu de, nang dinc lana nang lat sumei guay tei tei tingkauh kaikham laaloumei kiu the tw tuang e. Nang dinc pat pi ganv khou, nang rui dincloumei ganv khou nang lat sw makmei nunc guay tei thu tingkauh kaikham bang tuang the. Mi tuang idea khou mi hei key of the kingdom of heaven ni mi tuang lam sa tuang e tw tuang e. Kumna binding and loosing tawmei khou the, Peter rui na mbang e thei, laanna ngam mak khe ni, laanmei le mbangmei lam khou. Kum tu Peter hei Ravguangc khang suang dai thi ke, dai tina the, tei aniu meic guayna rui taw sana bam the. Kummei tiki mi tuang term khou asa kamei kumna rabbinic, ram di priestly term khou, mi hei Matthew 16 tuang 19 khou hyloumei tei Peter's doctrinal authority tw tuang e sa mi hei. to clear the things forbidden or permitted. Mi hei tu nuh the, amuh khat ruina order pat nimei tuang ngamv tei Peter khou nai the tw tuang de. Aniu guay zauc e the. Mi hei kumna sw riu, kumna sw e the nang thei puni, kumna ta nu, kumna sau, hei guay laaloumei maansei ta tei tingkauh kaikham Peter rui laalou tuang ding the la. Tiki Peter na mi hei kum nuh e, kum nuh mak ge, Ravguangc rui chwnmei e, chwn makmei e, kumna sa riu, kumna taanv riu, kumna taanv nu, kumna sw o twmei ganv khou, laaloumei, laalou makmei tei tei sa tuang de mi hei. Peter rui kamei rimbam khang ramh e, kamei rui laalou khang ramh e. Katuang gaychamv dinc ta laaloumei guay tei Peter rui laalou tuang the tw tuang idea khou sa tuang e. Peter rui gaychamv dinc twna laalou makmei guay tei thu, Peter rui na mbangloumei tuang idea khou mi hei samei tuang the. Peter kamei rimbam khang ramh e, nang rana arana aniu rui lan khang de, mbang khang de. Peter tuang gaychamv sw makmei nunc guay tei thu, mbangmei ta pun the. Kummei zaeng khou rui sa hei, kariak rui nuhmei nuh makmei tuang taanv ni, taanvmei guay tei thu tingkauh khou nuh mak ge twmei Peter rui dinc pun the. Kumna sau, kumna sw riu, tu riu, zang riu, taw sa kamei kumna, hei guay tei piuna taanvmei guay tei thu, tingkauh kaikham khou laalou tuang the tw tuang e. Mi tuang ngam authority hei Peter khou tiilou the, ai rui nang khou tingkauh guangcdic tuang khamtaanv tiilou puni e tw e. Matthew 16 tuang 19 taw ni pa pat kamei khou tei, Peter bangc khou naimei chabi hei gaychamv dinhmei tuang pumtan le ngam tuang, ngam ta sa tuang de tw tuang the. Peter tuang bangc khou Ravguangc rui Jisu Khrista rui sinlou kamei tuang chabi tei tabui cho tw e thei, gaychamv dinhmei tuang pumtan. Nang dinc ta thu, nang la chumei guay tei tei tingkauh guangcdic gu pun the. Chu makmei nunc guay tei thu tingkauh guangcdic gu ni tu ram thi de twmei tuang, mi tuang laakang aniu thei chuyna thaylou khang kage nai e. Kumzaeng sei Peter bangc khou na ramei kingdom responsibility hei, the same key is in our hand, in your hand. Peter khou Jisu Khrista rui nsinlou kamei tuang chabi tei aniu khou ni nsinlou e tw tuang e. Peter khou rana ramei nsinloumei hei. Kummei zaeng khou rui sa hei, mi kiu thu tabui cho tw e thei, go twna sa ni. Asei gaychamv dinhmei ngam tat thu tat lana, kandih kabang thuina khou gaychamv dinc tho twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na, mi tuang Bible khou command tiilou kamei tei Peter khang na ram mak khe tw tuang e. Peter khang tiilou kamei tuang chabi tei ni aniu khou asei Ravguangc ni tiilou bam e tw tuang e. Kummei zaeng khou nang rana nang khang sini aniu asei taw ban maansei nunc guay hei laanc pat ngam makmei, meic kai ram khang kaikham laaloumei la sa mak na, aniu ranv rana sini kaikhammei laa lana tingkauh kaikham hei laana gun nuh makmei maansei nai e twna sa e. Matthew 23 tuang 13 khou samei, Jisu rui kumna sa e, Riakdinhpouc nunc, Pharisimei nunc, nangniw sansi e da, tw e. Meic nunc gut mak khang tingkauh guangcdic kaikham nangniw rui mbang the. Nangniw ni gut nuh mak khe. Gut nimei guay ta sini nangniw rui mbang the twna sa e. Peter khou gaychamv dinhmei tuang ngam tei aniu khou ni nai e, mei ti taw aniu hei meic rammei ta gaychamv dinc lana tingkauh zay guangmei tuang, tingkauh kaikham laaloumei tuang phaan khang aniu rana nganvna tingkauh guangcdic gut ngam mak tuang, gut nuh mak tuang aniu khou nai e twna sa e. Mi Pharisimei nunc, gaylwn swmei, Rav ta thay makmei, kapangc khou na gaymei khe swmei, hei nunc guay tei Poubauhmei Jisu Khrista rui kum saloumei tuang e. Kumzaeng khou Peter tuang bangc khou chabi tiilou kamei tei aniu bangc khou ni Ravguangc rui chabi tiilou e tw tuang e. Kumzaeng khou ra sa hei aniu ni Ravguangc tuang guangcdic lam hei meic baihmei khou tithaylou, tihowlouna aniu suaihiam phungc guangmei sw khou twmei kumna salou nimei tuang the. Israelmei nunc guay tei, as to Israel ni, Israelmei nunc guay tei ni kandih, mi tuang baanv kandih tuang simei tuang pa guay khou rui na maansei amaan ngam nimei khang ta kingdom responsibility hei Abrahamic covenant khou tei thauna aniu guay how e. Kumna sa hei aniu tei ni kaw patloumei hei, Abraham ta kaw patloumei hei gaychamv dinc khang the. Israelmei nunc guay ta Ravguangc guangcdic khou khwang guanglou khang e. Nang ata sei kaw patloumei hei ni Khrista tuang guangcdic kasiam khang aniu ta kaw patloumei tuang e tw tuang e. Kumzaeng khou sa hei aniu khang kaganv gaymei kiu the. Aniu Ravguangc tuang guangcdic hei ngammei lungc khou aniu dinc tana bam khang nai e. Nang missionary sw lana, evangelist sw lana, khou pa lana, tabui tuang sw lana, baih thangc lungc ta lana, ta bam khang ramh e. Aniu gaychamv dinc nimei kathak peyna, nang tuang lifestyle khou rui, nang tuang rav kalummei khou rui na, nang tuang lasa lusuan khou rui, nang tuang kheiliak khou rui, aniu, there are many ways of preaching. Aniu gaychamv dinc hei kathiak peyna nai e ti tuang e. Ntaw hei aniu kabang kathuina khou zauc e thei kachang changna nang pumcna biu the tapat tho, tapatna tana bam khang nai e. Africa island khou 700 different languages and tribe Ravguangc ta thay makmei, gaychamv sw makmei nai di e tw bam e. Tau hei aniu Assam khou Misingmei tuang tribe aniu guay how puni. Maansei ganv, maansei lak azuh nai bam bo. Arunachal khou, Bhutan khou, China khou. Hei guay ni padik naina bam the twmei aniu gaychamv dinc nimei hei. Hei nunc guay ta muhlou the o, hei nunc guay ta aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang church khou, aniu mei tuang Peter khou tiilou kamei tuang chabi tei, aniu khou ni tiilou the Ravguangc ni mei tuang chabi tei aniu piuna sei hei. Tatna tana guang khang nai the twna salou nimei tuang the. Peter khang na ramei chabi tiilou kamei aniu meic guayna khang de tw tuang e. Kumna thu sei hei our responses. Aniu taanc bam tha. Israelmei nunc guay rui Ravguangc tuang gaychamv hei dinc khang, Ravguangc tuang guangcdic kasiamh daic pat khang kaniw guay ta kaw patlou tina, kaniw guay rui na failures guang tak makmei zaeng khou rui, Ravguangc la piu mak khou rui, Ravguangc ta amuhna lung timei zaeng khou kaniw guay hei Babylonian tuang captivity bangc swna kaniw guay tei zay ta kan tuang e. Aniu guay hei ni pa bangc swna sei hei Ravguangc tuang guangcdic, Ravguangc tuang kaikham tuang aniu khang chabi tiilou the di, aniu si aniu rana lan guang ngam makna mbanglouna bammei ti thu, aniu sansimei sw puni e ti tuang e. Kumzaeng khou sei hei, ai salou nimei thu, Peter khou tiilou kamei tuang chabi tei nang khou akhou ni nai e, kumzaeng aniu mi hei tana guang khang nai the. Peter khang na ramei, nang khou akhou meic guayna khou Ravguangc rui gaychamv dinhmei tuang authority ngam chabi tei thu meic guayna khou nsinlou kan the ti tuang e. Kumna Peter khou tiilou kamei tuang chabi tei tabui cho tw thei, Peter rui Ravguangc suang daihmei lat ramei. Kummei tiki Ravguangc tuang gaychamv dinc biumei nang dinc biu the de, nang ata lwmloumei maansei the, ai thow cho twmei Peter rui na nang ata thay the twna Jisu Khrista rui Peter khou pumtan ngam tiilou kamei ti tei, key of the kingdoms of heaven, Ravguangc guangcdic tuang chabi twna samei tuang de twmei meic guayna kum salou nimei tuang the. Kumzaeng mei tuang chabi tei nang khou akhou ni nai e, Ravguangc tuang guangcdic kasiamh khang aniu meic guayna sw khou, Make Me a Blessing lu rui swan e, by Ira B. Wilson rui na swloumei lu, ata piulou o suaihiam phungc guang khang. Aniu meic guayna ta suaihiam phungc guang khang mei tuang baanv kandih khou Ravguangc tuang gaychamvmei dinc lana, Ravguangc tuang guangcdic kasiamh daic pat khang Israelmei ta kawloumei kum aniu guay tini kawlou tuang e. Peter tuang bangc khou Jisu Khrista rui chabi tiilou kamei tei aniu khou ni, mi tuang chabi tei nang bangc khou ni nai e twmei hei kumna kadihlou nimei tuang the. Kumzaeng asei hei tingkauh guangcdic tuang kaikham taanv kiu aniu meic guayna bangc khou tiilou the. Gaychamv dinc khang aniu khang ni ngam le pumtan hei tiilou the. Aniu bumaengh khammei maansei swna Ravguangc tuang guangcdic tidai bammei nunc sw khou twmei hei kumna duina kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kaniw tho. Amen.